Bon les gars, aujourd'hui c'est dimanche et dimanche, on va rouler. Ça va être l'occasion aujourd'hui de tester sur terrain les nouvelles motos. Donc mon frère il est passé sur un 250 CRF et moi sur un 450 CRF. Bon, il est où le teammate là? Ça bricole, ça bricole. Christian Craig. Et voilà, c'est fini. Attention, une bolée de cycliste. Oh la vache. Tu sens la préparation physique, la raclette de l'hiver. Il n'y a plus personne, on est les derniers.